Pilakna skang ia nambegipa salna aro somoina Isolko mitela. Aro Isolni kattako agana gita angna cholko on·enggipa Redemption Evangelistic Ministry-koba uni dilgiparangko aro member-rangko mitelchenga. Isolni kattako agana gita anga je Sastroni bakkon basiahachim, uan Rom odhai 4 pod 3 ong·a. Iano indine agana, maina Sastro maiko agana, aro Abraham Isolko bebe ra·aha, aro uko una toromi ine chanaha. Ino pangchake anga theme-ko ra·baha, toromi ine chanani. Toromi, mandeni gita niatgenchim ong·ode, mandede, mandeni cholon bewalko chanchisa ba nisa toromi ine agana. Saoba gilja re·genchim ong·ode, saoba namako dakgenchim ong·ode, saoba Isolo bi·genchim ong·ode, saoba git mangmangko ra·e giljachi re·angoba, ukoba amikade toromi, askide toromi ine agana. Mandeni nikaniode, mandeni janggi tanganiko nie toromi inenba agana. Ba toromi ine chana. Indiba Isolni nikaniode indake ong·ja. Isolni nikaniode mamung nama kam dongjagenchim ong·omangba, toromni kam ua mandeo dongjagenchim ong·oba. Indiba je mandean Gitel Jisu Kristona re·bae pap kema ka·ako man·a, pap watako man·a, pap pindapako man·a, indakgipa mandekon Isolde toromi ine chana, inba Sastroo agana. Me·apa saksa gnang, jean toromi ong·a ine an·tangko ra·na sikgipa, ba anga jokataniko kamchi, ba toromni kamko ka·achi man·gen ine chanchigipa. Aro uani giminan bia mondolio binchipe dangdike on·engachim, mondolio kam ka·engachim. Salsao camp ong·aha, Bible camp ong·aha. Aro uno uni dedrang attend ka·paha. Aro Isolni ka·sae jokatani gimin uano skia man·ahana. Isolni jokatanide kamchi ong·ja. Indiba bebe ra·achisa ine skiako man·aha. Uni gimin bisong nokona re·ange agangrikengachim, unon pagipa knaha. Na Isolni jokatani kamchi ong·genchim ong·ode, ba Isol mandeko kamchicha toromi ine chanako man·genchim ong·ode, anggita dake mondolio dangdike on·gipa, mondolina kam ka·gipako ua toromi ine chanjaoma, ua jokatjaoma, ine bia sing·engachim. Indide angni mondolio binchipe kam ka·anira mai namgni, ine bia aganengachim. Jongde degiparang baksa jegrikengachim. Degiparang Isolni kattako sakki on·dapna gita, agandapna gita man·jaha. Aro indaken ua pagipa uamangko amaha. Toromi ong·anide nama kamchisa, jokataniko man·ade nama kamchisa, ine agane uamang degipako pagipa uanon amaha. Tade toromi ong·anira maia, maikai angara toromi ine chanako man·gen? Nama kamchima? Toromni kamko ka·achima? Mondolini kamko ka·achima? An·ching niate nina, chanchiate nina. Iano Abraham maikai toromi ine chanako man·ahachim? An·ching iano nika. Rom odhai 4 gimikko poraie nigenchim ong·ode nikgen. Abraham maikai toromi ine chanako man·aha? Iako namen agana. Rom odhai 4 pod 1-oni 8-ona nigenchim ong·ode nikgen. Iano Abrahamara kamchi toromi ine chanako man·jaha ine sakkiko on·a. Abraham toromni kamko ka·achi toromi ine chanako man·jaha. Rom odhai 4 pod 1-oni 8. Aro Ephesus odhai 2 pod 8, 9, iarangoni an·ching poraie nigenchimoba nikna gita man·a. Aro Titus odhai 3 pod 5 aro 7, iarangko nigenchimoba an·ching nikna gita man·gen. Mande toromni kamrangchi toromi ine chanako man·ja. Nama kamrangko ka·achi toromi ine chanako man·ja ine janapa. Ia mande toromni kamko ka·anichi toromi ine chanako man·genchim ong·ode, inaba nama kamko ka·anichi toromi ine chanako man·genchim ong·ode, Gitel Jisu Kristo ia a·gilsakona re·bana gita nangjawachim. Nangjawachim. An·ching anga ia odhai 4-ni pod 4-ko poraiatna sikenga, iano indine agana. Kam ka·gipanide dormako ka·saani ine chanja, indiba gro ine chana. Aro pod 6-o indine agana, indake je mandena kamoni ong·gija Isol toromko chana, uni an·senggniko Daudba agana. An·senga uamang jeni namgija kam ka·arangko wataha, aro jeni paprangko pindapaha. An·senga ua mande jeni papko Gitel chanjawaha. Pod 6-niko an·ching nigenchimode nikgen. Iano agana, je mandean kamoni ong·gija Isol toromko chana. Daudba iakon apsankon aganaha. Uni gimin mandeko torome ine chananide nang·ni angni kamchi ong·ja ka·sarang. Indiba Gitel Jisu Kristoko bebe ra·achisa. Uni gimin Abrahamkoba uko torome ine chanani bini kamni gimin ong·ja, indiba bini bebe ra·ani giminsa. Gnigipao Abrahamko torome ine chanani bini bigil rasotani gimin ong·ja. Biko bigil rasotaha, indiba biko bigil rasotani gimin biko torome ine chanjaha. Indiba biko bebe ra·ani giminsa. Inenba pod 9-oni 12-ona nigenchimode nikgen. Iano indine agana, ia an·senggni bigil rasotgipa ong·ama ba bigil rasotgijagipa ong·ama ine sing·enga. Maina an·ching agana Abrahamna uni bebe ra·aniko torom ine chana. Indide mai dake chanaha, uni bigil rasotdaomiting ba bigil rasotgijamiting ine sing·enga. Bigil rasotna skangma, ma bigil rasotani ja·man uko torome ine chanaha. Aro agana bigil rasotdao ong·ja, indiba bigil rasotgijao Abrahamko bigil rasotani gimin torome ine chana ong·ja, indiba uko bebe ra·ani giminsa, Isolko bebe ra·ani giminsa uko torome inenba chanaha. Gittamgipao Abrahamko niamko maniani gimin torome ine chana ong·ja, indiba uni bebe ra·achisa. Inenba pod 13-oni 17-ona agana. Ia Isolni kattakoba gisik ra·atna. Pod 13-oni, maina a·gilsakko man·rikgipa ong·china Abrahamna ba uni bitchirangna ku·rachaka niamchi ong·gija bebe ra·ani toromchi ong·achim. Maina niamni manderang man·rikgiparang ong·ode bebe ra·a ra·gramaiaha aro ku·rachaka indin ong·aiaha. Maina niam ka·aona angako ong·ata. Indiba niam donggijao niamko pe·aba dongja. Iani a·sel ua ka·saanin ong·na gita ua bebe ra·aoni ong·a. Ku·rachaka maikai niamoni ong·gipana mangmang ong·aigija, indiba Abrahamni bebe ra·aoni ong·gipa pilak bitchirangna kimgen ine iano agana. Uni gimin Abraham niamko maniani gimin uko torome ine chanjaha, indiba uni bebe ra·ani giminsa ong·a. Una agre an·ching gipin Sastroko Galatia odhai 3 pod 24-oni 26 uarangko nigenchimode nikgen, niamara rodilgipasan ong·aiana. Galatia odhai 2 pod 16 aro 21 ia podrangko poraie nigenchimoba an·ching nikna gita man·gen. Iano rongtalen agana. Galatia odhai 2 pod 16-on indine agana. Indiba mande niamni kamrangoni torome inako man·ja. Indiba Jisu Kristoko bebe ra·achisa ine uie an·chingba Jisu Kristoko bebe ra·aha. Maikai niamni kamrangoni ong·gija Kristoko bebe ra·achi an·chinga torome inako man·gen. Maina niamni kamrango pilak be·enko torome injawa ine rongtalen agana. Uni gimin niam mandeko torome ong·atja. Indiba Gitel Jisu Kristoko bebe ra·achisa. Pod 21-o indine agantaia. Anga Isolni ka·saako ong·gramaiatja. Maina niamchi torome ina ong·ode, niri Kriston dinari siaha. Na·a niamchi an·tangko torome ine chana ong·ode, ba niamko manianichi anga torome ine chanako man·genchim ong·ode, indide Kristoni siaa ine indin ong·gramaiana. Kriston dinari siaha. Kriston dinari siaha. Uni gimin ka·sarang, niam mandeko torome ong·atja. Indiba Gitel Jisu Kristoko bebe ra·achisa. Uni gimin Abrahamba niamchi torome ine chanako man·jaha. Indiba bebe ra·ani giminsa uko torome ine chanaha. Ia sal aro somoirango bang·a manderang an·tangtangni kam ka·anichi, toromni kamrangchi an·tangko torome ong·atna jotton ka·enga. Nama kamrangko ka·anichi torome ong·atna an·tangko chanchienga. Isolna on·anichi anga torome ong·gen ine chanchienga. Indiba ong·ja. Gitel Jisu Kristoko bebe ra·achisa torome ine chanako man·a. Gitel Jisu Kristo Mandeni gita niatgenchimode angaba papi ong·a, rongtalja, namja. Indiba Gitel Jisu Kristoko bebe ra·ani gimin, bebe ra·achi anga rongtaljaoba, anga papi ong·omangba, Gitel Jisu Kristo angkoba torome ine chanpaha. Torome ine chanpaha. Uni gimin na·a Gitel Jisu Kristona re·babo. Gitel Jisu Kristoko nang·koba torome ong·atna gita man·a. Nang·o mamung nama kam dongkujaoba, na·a haida ong·si janggi tangnaba donga. A·gilsakni gita bang·a ong·sianirango na·a janggi tangnaba donga. Indiba ua gnangan, ba ong·sia gnangan na·a Gitel Jisu Kristona re·baode, nang·ni paprangko Gitel Jisu Kristona agangenchim ong·ode, ku·rachakgenchim ong·ode, ia Daudni agangimin gita, Rom odhai 4 pod 6-oni 8-ona agangimin gita ong·gen. Maina uandeni agane, indake je mandena kamoni ong·gija Isol toromko chana, uni an·senggniko Daudba agana. An·senga uamang jeni namgija ka·arangko wataha, aro jeni paprangko pindapaha. An·senga ua mande jeni papko Gitel chanjawaha, ine agana. Nang·o mamung nama kam dongjaoba, na·a Gitel Jisu Kristona re·baode, ua salan na·a Isolni mikkango torome ine chanako man·gen. Torome ine chanako man·gen. Ia somoini bako nisoenggipa sakantina ia Isolni kattarang patianiko ra·bachina, uni gimin na·a nama kamosan torome ine chanako man·enga ong·ode, Gitel Jisu Kristona re·babo, uasan nang·ko torome ong·atgen. Isol sakantina patichina.